Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini gurutta, kenapa magi haddese'na pabbangnge janji pahala dan keselamatan kepada muazzin itu banyak? Dan ada janji-janji khusus kepada muazzin dibanding dengan imam. Apa iya imangnge, nigi-nigi tau mancaji imang, wahtisaban, ikhlas karena Allah, banallahu lahu baitan fil jannah, ibangungang istana ku lalenna suruga. Bahkan, tapi muazzin, ada tujuh hadis yang membicarakan tentang keutamaannya. Aga nasa gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab, nasang iya se memang itu pabbangnge na iya imangnge. Pa degaga pabbattu nasa terlambat. Degaga pabba pura pi battai nengka. Yopo imangnge maderri pura pi battai nengka lolo. Nah, itu. Itu pesanna gurutta. Itu. Jadi makkeda iya tu pabbangnge degaga pabba terlambat. Pa de tu gaga pabbang pura pi battai nengka pa alena bang. Artinya sebelum masuk waktu pasti dia sudah ada di masjid. Makanya dialah orang yang menunggu waktu sholat. Na iya tau mattajengngi wettu sempajang, pada cahayana uleng tipue tama suruga. Itu janji Nabi. Na iya pabbangnge nalolongeng ro. Jadi pabbangnge jadi luar biasa itu muazzin. Itu ampai makkadaka, kene engka wedding ipitte-pitte jama-jamangnge okko masigi'e, lebbirengngi mancaji pabbangnge na mancaji imangnge. To, apa iya ko salai bacana pabbangnge, de to namaladde iparotes. Ko salai batena bang, ko sisele'i. De to namaladde iya nai macce, de mitassaka kada, "Gaje." Teppa iyaro, jaji iya ko pabbang de to. Jadi makanja-kanja to jama-jamang iya tu. Ye ko iya panitia masigi upasangi, tapi gagai pabbatta. Akkaki panitia masigi, paggenna'i pitu pabbang. Makanja, siselle, beje megaega isa suruga. Itu. Iye je tu makanja ko panitia masigi na megaega. Saya termasuk panitia masjid, wettunna rapa tauwe upodang makkedae, "Meromba panitia, Pak Ustaz?" Dakko aja na murombai. Iyanaro matewe bawa mupassu. Tambai banni, namaka nyameng ko panitia masigi, de toni pagaji. De napada ko ke sikolangngi, nengka SK-na meni ale gaji. Yopo ko ki masigi, nengka asenna, de toni pagaji. Pagennai 200. Namo tassiratuna mi sebbu nassumbangeng tu na 20 natu juta. Gede, panitia bawang. Ya aja namu bongkarai, tambai banni. Pagennai 200 ko tuhe. Namo panitia e mana mani tama asenna 200, berarti dua sap ni. Maccio bainena eppani sap, napaccio anakna, ennenni sap. Kene je iyaro panitiana masigi mappamulai panaseha engka mano ko masigi, hai, napanno je masigita. Iyami manu, Pak, iyami ro bang maderri pu ima, pu katte, pu doja. Namu iyaro maderri to mappake bang. Ede bettuanna. Pak, iya ko kuya kampongnge, Pak, engka nawita hadiahna pemerintah daerah diumrahkan gratis. Wah, mammula si engka masalah. Pak, mammula si memana mancaji imang. Naseng menre siasangnge matu, pasti menre umrah gratis naseng. Iya mammulani masalah. Engka si i monriewe, menre si bupati monrie, engka si programna. Pegawai sara si penre umrah. Tania si mange bawang, pegawai sara si. Engka to masalahna, nasaba engka to persyaratanna, macca pa makkatobba. Wah, gaga pertandingan si. Dakue masalah toje ciddi. Jadi, maderri makkeda tata na idi pegawai sara e na baru silalona tamero nyameng paga. Yang jadi masalah. Jadi, begitulah agama na kongka deceng, tatta ije tu engka masalah kutu. Tette engka. Makanya di situlah ujiannya. Iya nengka malaeka engka to setang. Ya, makko. Bettuanna nengka deceng ipakedo, hai, panitia masigi ki makko. Pak tellung rupa metto tu tau, engka to gurutta makkeda anna je tu rupanna. Engka tau ku isuroi maka sija, tapi de nengka natuju. Iya, ko engka isuroangi maka sija, tapi de nengka de niola lalenna ko purai. Engka to tau maka kuttu isuro. Maka ke bicaranna, engka to tau iya pa nakedo ko engka gajinna, tappa ero napau, siaga tabaku. Engka to tau makkoatu. Engka to tau de name hadere rapa. Ko rapa te de name hadere. Iya ko majjama te masijangka. Tapi engka to tau de nengka hadere rapa, majjama te hadere to, tapi de nassempajang. Iyana batte madde ni, pura pasi massempajang te nengka rewe, padahal okki ro masigi majjama. Engka to makkoa. Jadi engka maneng tu rupanna. Engka to tau cia to manci panitia, miyala panitia de namelo, apa memang parotes. Nah, saya ko tama sakku uparotes aleku, yo poko de utama hai, agi-agi upau. Engka to makkoa tu, jadi maddupa-dupa tu. Makanya kehidupan ini masalah itu harus dihadapi. De namungkin de gaga hadapi. Nappai panitia masigi, apalagi ko bupati, apalagi ko gubernur, apalagi ko presiden. Tase manyameng ko presiden ite, mapeddi ulu. Jadi, idi mi makkada manyameng, apa duina mi tita. Iyo, po jama-jamang itu. Makarejjing. Makanya, dalam masalah-masalah keduniawian, iyanatu ampai Nabitta wattunna ipameraja, dia melihat wanita yang sangat sempurna. Makanja ladde, makkutana, de gaga sisa kekuranganna. Makkedai Nabitta, "Niga iyaro?" Makkedai malaikae, "Itu lo perumpamaan dunia." Iyanaro akkalebarekenna lino. Iyatu lino makanja. Aganna makanja, otona makanja, duina makanja, pasana makanja, bolana makanja. Tapi ingat, itu semua akan ditinggalkan. Degaga ibawa tu. Namo maga eganna waramparanna te degaga, Pak. Makkeda te maladde upoji lakkaikku, maladde upoji baineku, iya aja tentang mateppa. Iyami ko tuwoi. Iyana mati de name pabbanni dua mpenni ko tu bolana. Meka tanaiki, Bu. Maladde mo tapoji lakkaita. Tapoji ladde mo lakkaita, Bu. Dena namette. Iyako maladde itapoji, iyako mate megi taro ko bolata tellumpenni. De namelo. Ipasideppe lagi okko ranjangnge de namelo, tolukku mi ruyawa napalenna. Iyana pura nailemma selesai. Magai, di situlah dunia. Keluarga yang sangat kita sayangi justru akan menjadi lawan, mancaji bali okko suri monri. Iyanatu ampai, iyako engka anakta, tasuro laloi massempajang. Baineta, tasuro laloi massempajang. Magai, iyatu lakkaiye tellu pakkutanana. Massempajang mogo, massempajang moga bainemu, massempajang moga anakmu. Tellu pakkutana. Iyako lakkai. Iyako baine, massempajang mogo, massempajang moga anakmu. Duami. Iya idi aroanewe tellu, massempajang mogo, massempajang moga bainemu, massempajang moga anakmu. Tellu tu itanayang. Iya makkunraie dua, massempajang mogo, massempajang moga anakmu, de nakkeda massempajang moga lakkaimu, de. Tau degae lakkainna, ciddimi pakkutanana, massempajang mogo. Iyamitu. Jadi, iyana dena najamai, iyami tellue idi aroane tu manrasa ladde. Namo massempajangngi, ko de nassempajang bainewe, bali loppo iyatu. Bali loppo. Anakta de nassempajang, bali loppo. Sebenarnya, engka pasenna gurutta Habib Jindan, aga naseng, makkedai, iyako engka asu ko bolae sibawa patung, de nenre malaeka'e. Itu masih sederhana. Iyako asu sibawa patung okko bolae, de nenre malaeka'e, malaeka'e mi de nenreki iyatu bolae. Tapi iyako engka tokko tu bolae de nassempajang, laknat Allah selalu turun di tempat itu. Sehingga makkedai gurutta, iyako engka anakmu de nassempajang, sitongenna itu lebih bahaya dibanding engkau memelihara anjing di dalam rumahmu. Itu bahayana. Apa iyako asu malaeka'e mi de nenre, tapi iyako de muassempajang, laknat Allah itu akan turun. Jadi itu usahakan anakta tewaiwi. Tapaccioi lao masigi'e. Ko loki mabbere jama, tapaccioi. Aja naidi mi bawang. Nasaba itu mancaji bali loppo. Iya je toje tu kanja'na, podangi wenni riolo makkada, makanja ladde je tu ko mega anak. Apa iya ko lima anakta massamang massempajang loro na depa naballega, idi maneng tu lolongengngi appalanna. Jaji siesso mi angke'na umuru'ta langsung limangngesso. Eko 12. Iya tellungngesso mi tu nasiulang angke'na umuru'ta, makanja ladde ko maega anak. Maka kanja. Maka kappalanna. Yang penting massempajangi. Ka makkiro, ipegaiwi. Tania baineta usuro pegai, anaktami. Pak macai ibu e. Iyaro penting, magai? Karena itu yang luar biasa. Iyanatu ampai isuroi mahakekai anakta supaya kita mendapatkan syafaat pahala. Bahkan iyako mateki, nakkibuamo deceng anak-anak e monri, pasti mallolongengi, nasaba engka aseng syafaat. Iyanatu ampai sitongenna engka gurutta makkeda, iya je tu ko massidakkani anakmu namo de na nakkeda untuk almarhum, tette tono mallolongeng, demi napada ko nahususkangi. Tapi tette no mallolongeng nasaba engka yaseng syafaat pahala. Makkeda pekko nidi de gaga, sappaki anak. Engka rumah tahfizul Quran, engka pondok pesantren Nurul Asadiyah, engka pesantren Asadiyah, banyak. Okko naro tapatama tabantui, siaga anak-anak okkoro, bantu dia. Itu luar biasa. Nah, iyatu passidakkai makanja ladde wae, air itu sedekah yang paling bagus. Itu hadis. Mengalirkan air itu sedekah yang sangat bagus. Iyatu ampai ko to mappassolo wae kega yaseng, termasuk tanaman, binatang itu menggunakan. Passidakka maneng iyatu. Wae itu makanja ladde. Makanya namo sitongenna massumbami wae, apalagi ko ramalangi biasa mega tau massumba wae nabukangi tau. Itu luar biasa itu pahalanya. Atau engka masigi madodo waena, laku, bikin sumur bor. Idi wajarengi, no napake tai majjenne, luar biasa pahalanya itu. Degaga batasanna tu. Dan itulah amal jariah yang luar biasa. Na purai napake tai majjenne, massolo i, nainungi olokoloe, ninungi bere-berewe, ninungi binatang-binatang, anjing, ayam, itu jadi sedekah semua. Makkemme si nappa naiso tanamangnge, itu sedekah semua. Itu luar biasa. Tidak ada henti-hentinya itu. Itu luar biasa. Nokkomi tu, Pak, ipasipulung appalang. Iya ko iya mi appalanna sikkiri e, ai, maka galak setangnge paganggu. Massikkiri, makanya itu ampai, Pak, okko pesantren e kokko i Jawa, massikkiri tauwe, mangka tu apalagi tarekat, kedo-kedo ulunna. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Magai, mani pakedo ulunna. Iya Nabitta, sahaba'na de nakedo ulunna ko massikkiri, mammekko, makkapa je. Iya ko idi anak pesantren i pammekko de nakedo ulunna, nakko ana matinro ni, mangerro ko tu. Iya ko kedo ulunna de to natinro. Termasuk itu salah satunya teknik ulama itu. Walaupun nanti lain lagi dimanfaatkan untuk lain lagi. Ada dalam tasawuf itu yang dibicarakan para ulama, tapi saya tidak mau sampai ke sana. Zikir dengan menggerakkan badan. Ya, makanya penting. Kemudian yang ketiga, ini juga tidak kalah pentingnya. Iyaro sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, iyaro bawa upasangengngi makkeda usahakan laloi nai mabbere jamaki. Ko meki mitai barakkae, aja lalo tassempajang parellu narekko de tabbere jama. Itu yang paling bagus. Berkah. Usahakan laloi. Nasaba salah satu orang yang mendapatkan naungan di hari kemudian adalah orang yang hatinya di masjid. Bettuanganna tuli okko masigi e mabbere jama. Itu luar biasa itu. Sempajang subutta, sempajang parellu, sempajang lorota, usahakan bertahap ki. Berjuang memang topa je tu te langkah awal, pada mi tu sempajang tahajud e. Berjuangi jolo 40 essona. Iya tona purani berjuang 40 essona, insya Allah malomo ni tu monrinna. Makko memang topa. Yakkuragaiwi jolo. Iya ko marejjingi duha e makko to. Iya ko marejjingi berjuangi jolo, bettuanganna taggangkulleang tongangi. Tajamai jolo. Iya nagenna na 40 essona, maringani tu lao monri. Pada mi tu sempajang subuh e, iyana terbiasa tae moto na massempajang subuh. Ina iyana tama wettu e pasti motoi. Tapi iya ko terbiasa metti massempajang ele de je, ma iyapa na matinro matanna ko me subuh. Maddoja maka siang matanna lettu tette 2 sisenna setengah nappi cakkaruddu ladde. Moto tette 7 pi. Itu. Iya memang toko bettuanganna na setangnge je. Makanya berjuang kita itu. Usahakan. Walaupun ko engka tau nala ele, matinro nalai ele, aja na tamette-mette lao majjenne sija tassempajang. Engka po tau nasa, iya ko tau mette, dena nawedding to massempajang subuh, de, yattemi mabbicara, pa ko mabbicaraki, monro siki tudang. Namo pura manenna de to namarigaga, cuma ko manennaki monro siki tudang, pede terlambat ni. Jaji aja na tamette-mette talao massempajang sija. Makkitu sitongenna katana. Pa mengka to ega tau naseng ko to mannenna tu de na wedding jama, ha wedding. Yatteami mannenna pa monro si pede terlambat ni asenna. Apalagi ko moto terlambat ni HP na sijolo naita, pa iya toje HP masalah ladde makkuakua. Me matinro te HP na karawa, masserringi HP na karawa, purai mannasu HP, ina deha gaga. Lebbirangi te tase'na nallupai na iya HP na. Makkutoga to Sengkange? Makkoa? Ketergantungan kepada handphone ini luar biasa, Pak, pengaruhnya. Siaga wettu nasita iya HP we, ih, ganna ladde. Kaladde ega. Na iyaro Facebook e de nengka na istirahat je wita. De gaga istirahat na ero Facebook e di, sekadar tette siaga na istirahat ko wenni. Lettu tette siaga ko wenni Facebook e, Bu. Dega batasanna, berarti idi mitu nonroi. Iyana watanna makkokkoe. Mudah sekali. Waktu kita banyak yang lalaikan. Bahkan, iya biasa te makkandang ko bola rondange lettu subuh. Iya makkokkoe mammulani makurang, ma-Facebook lettu subuh. Ini yang jadi masalah. Iya biasa ko makkandangi, biasa upauya makkeda ko makkandangi te lettu subuh, iya kene mangaji nulle nappa lettu lima geso nappa subuh. Seandainya. Iyaro kora sitongenna HP makanja matoje, maega mato gunana. Iya ko ipangajiwi nappa to liu-liu ni angkalinga itu luar biasa. Itu dapat pahala. Ita pangaji nappa ki liu makanja. Iyami ko ma-Facebook ki nappa matinro, ai de gaga. I-like manenni tekko Jakarta, ko Samarinda nasa mapeddi wettang iyanu, mapeddi isi anu ko Kalimantan, engkai nasa iyanu pura nabua motoro ko Jakarta, alana hakeke anakna iyanu, engkai lakkainna jamba-jamba de naissengngi. Maega. Pak, maega makkunrai makkokkoe lebbi marepe napessa HP-na naiya pessa i lakkainna. Ya. De to gaga ko de gaga. Insyaallah. Atau iupasengi. Ya ko engka nakenna alhamdulillah. Nah, itu. Itu penting saya ingatkan. Nah, sebab ini banyak tersita waktu kita di sini. Kemudian, yang keempat, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarimai sempajangnge, iya memettoro maladde napatu-patukeng Nabitta. Sempajang. Iya memetto tu maladde napatukeng Nabitta. Magai, nasaba iyanatu sempajangnge sitongenna engka naaddennuangeng narekko ijamani. Luar biasa itu. Iya memetto tu maladde nanu Nabitta, sempajammu. Iyana makanja'na, insyaallah. Bettuanganna iya muassempajang nangka nayakkatenni. Iyanatu ampai makkeda gurutta, jamamui jolo. Mujamapi matu nappa sementara kau pelajari. Nasaba itu sempajangnge de napaja yagguru itu. Aja nakkeda bacana bawang, kalalu pasenna gurutta, makkeda saya, dan saya dengar ini gurutta dari Sengkang yang mengatakan bahwa iya ko pada-padami batemu mabbaca Fatihah wettummu SD sibawa wettummu sarjana, berarti dega peningkatan agamamu, sikolamu mi matanre. Itu. Iya ko pada-padami bate mabbaca Fatihah wettu SD sibawa ko sarjana ni, berarti dega perubahan. Idi passikola iya ko sanawiyah makko mati bate tabaca Fatihah sibawa wettutta madrasah aliyah, depa ga perubahan tu. Bettuanganna umuru'e mi tattamba, sikolae mi matanre, tapi teppe'e agamae depa ga tambahan. Na perlu yaggurui, Pak, massikolaki gangka S2, S3, jarang sekali yang mengajarkan bagaimana sholat khusyuk itu, jarang. Engka si mata kuliah, bahkan saya mengatakan tidak ada. Makanya sukkuruki ko Sengkang engka pengajian tudanna gurutta. Dari situ ilmu luar biasa. Itu luar biasa. Seandainya weddingnga ipappitte, Pak, makkeda bisa ditarik waktu kembali itu, makkeda kegai lebbireng massikola, maka lebih baik saya memilih di As'adiyah untuk belajar ko pengajian tudanna gurutta. Karena di situ ilmu yang langsung.